Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudími musangi. Amen ónyólá jówɛ lásu lá bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí láŋge ó kálata Roma ɓepasi-lɔmbi mwembá mwalalu na minɛi. Ndéná di maláŋgámɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgi mɔɔ́ e núpétí etɔ́ndɛ njíka ndolo. Mɔ́ e núpétí etɔ́ndɛ njíka ndolo. Ndola ó e sí ɓɛ́ ndímɛ́nɛ́ njíka ndolo. Ndola wásē e mayɔ́mbɔ́ e mabúmwá e maɓɔ́mbɔ́ ndé Yésu a sí matɔ́ɓɔ́ njíka ndolo. E ndóla toɓotoɓo Kristo ó ɓɛ́nɛ́nɔ́ bisɔ́. Tata nkɔísɛ́ mɔ́ toŋgoa na eyaláŋgɔ ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudími musangi. Amen. Roma ɓepasi lɔmbi mwembá mwalalu na minɛi ó tên e tilá ɓɛɛ́ ná njá e ná á kwésɛ́ ɓaɓɔ́ muká e, Kristo Yesu núwédí ndé búka níka nú pumbó a jái ó diyá lá môm lá lóɓa a matɔpéá bisɔ́. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nge ye muléma mwá lambo ó yêne epasi ónyólá sú yé ndé na Kristo a tɔpéá bisɔ́ a jɛ́i ó diyá lá môm lá tɛ́tɛ́. Yé pɛ́ ndé mwɛndi Paúlò é nɔ̄ ó ɓákɛ mlɔ́ mwá ɓadúɓedi ná Yésu a matɔpéá bisɔ́ ó mbásanedí mwá tɛ́tɛ́. Yé sɔ́ tɛ́ ná a matɔpéá bisɔ́ kɛ́ níka nye ndé e ɗíŋgé diŋgá ɓwǎm̀ na lambo dí māɓolɛɛ́ bisɔ́ mbáki. Ndé sɛ́ tɔ mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́ ndé a ɓélá ɓɛ́ ná á tɔpeye mbá tɔ á tɔpeye núnɛ́ etûm dí ɓɔ́lɛ́nɔ̄ bíya ná kristɛn nye ndé moto nú mākánɛɛ́ ndé ná kristɛn a sí makánɛ́ búka tɛ́ ónyólá mɔmɛnɛ. Papa lúɓa a ŋgá mɛ́ndɛ́ ja ɓeya bisɔ́ toŋgoya na yên eyala ná lí timbisɛlɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓá ɓéná ɓá mākánɛɛ́ ónyólá ɓánɛ́ ɓá pɛ́pɛ̄. Níka nye bisɔ́ mwěnyá, níka nye mwěnyá ó nyólá loŋgɛ́ lá ndámbia, níka nye mwěnyá ó nyólá bipóló ɓásū ɓá ɓeɓoló, níka nye mwěnyá ó nyólá tɔ njíka mlɔ́ tɔ njíka dibóndokó, níka nye mwěnyá nyólá ekombo, níka nye mwěnyá ó nyólá mwembá mwá lóɓa. Na mɔŋgɛ́lɛ́ mú ná nyaŋgó am Esther póndá é pɔyɛ́ dinɔ́ bisɔ́ ná dí kúsɛ ɓetɔ́tí ɓɔɔ́ míyó dí máō mí tándena na lipita láō ná loɓɛ̂n ɓato ɓéná ɓá makánɛɛ́ ó nyólá nyúe binyɔ́ ɓɛ́nɛ́ ɓaɓɔ́. Ɓándoló ó Yésu, Abraham a tá ndé mɔɔ́ nú makánɛɛ́ ónyólá ɓapɛ́pɛ̄. Paúlò mɔ́mɛ́nɛ́ a tá ndé é yémbila. Nde ɓapétro na jǐta lá ɓadúɓedi dí ɓo dí ɓá mɔ́mɛ́nɛ́ mú muúná. Tɛtɛ á ɓeye bisɔ́ ná ó ní nyɔŋgɔ ndé na nîn póndá toɓotoɓo dí bí e kánɛ nyólá mwembá, dí bí e kánɛ nyólá mbia másū, dí bí e kánɛ ó nyólá ekombo ásū. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ yêne eyala ó dina lá Kristo Yésu saŋgó. Amen. Tɛtɛ o ɓákɛ́ ndé bisɔ́ eyemblan yá Kristo nú matɔpeyɛ́ bisɔ́. Ndé eyemblan yé ná é malɔ́ndɛɛ́ pɛ́ bisɔ́ ná dí bíye ó jakwa, ó jakwa nɛ tɛtɛ́ ó nyólá ɓanɛ ɓapɛ́pɛ̄. A ɓéá bisɔ́ dín jaɓeya. Ebanja ónyá Yesu ka ndé ó tánɔ́ ó namsɛ́ Yob, ó timbínɔ́ namsɛ mɔ́ na mbálɛ kɛ́ mɔ́ a nɔ́ŋgɛ́lɛ́ ɓánɛ́ ɓá pɛ́pɛ̄. Na masɔ́smɛ́ wá ónyólá mikusa na ɓána ɓá nyué, a byá ɓaɓɔ́ dí jabea. Na masɔ́smɛ́ owá ónyólá ɓato ɓá ɓeɓóa, ónyólá ɓá ɓená ɓá mabówɛ. Tɔ na níka mwá bú muúná mú lédinɔ́ ɓaɓɔ́, télé ɓaɓɔ́ ní wínda. Na masɔ́smɛ́ owá ónyólá ndáɓo á súnyá mbia tɛ́. Masɔ́smɛ́ wá tetɛ́, ónyólá ekombo na ekombo tɛ́, ɓolá ná ɓána ɓé kombo tɛ́ ɓá bíɛ kánɛ nyóla ekombo ábú. Na masɔ́smɛ́ owá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ léɛ́ túmbá lɔ́ŋgɔ́. Ó sɔ́smɛ, ónyólá mwembá na ɓadiédi ɓá mwembá kapɔ́ kanjé ɓá máɓélabɛnɔ́. Ó sɔ́smɛ, ónyólá milópo na ɓadíedi ɓá manyaŋ míndi na ekombo ó dína lá Krísto Yésu saŋgó ásu. Námsɛ́ eyaláŋgɔ́ ɓote a Tatân nátɛɛ na óbindeya na ɓeɓoló ɓá ɓána ɓɔŋgɔ. Amen.